Chanchin Ṭha Johan bung 15 chang 19. A hun taka ra insuo dinga Kristan hi khawvela inthawka a mi thlang suokhai ei nih ti kha vawizana ei thupui ding ning a ta. Ei thupui a liena hi hun sei taluo hei hmang khawm ṭhalaihai laia ding chun a tu lai naw ti kha um hlak a. Ṭhalai lai hin rawng ka bawl rawn a, in lungril ka hriet thiempui vawng cheu a. Chuleiin chun in ngei tawk char kha hang hril tum ei ta. Johan bung 15-na chang 19 ti mei tih. Nangni khawvela mi ni unla, khawvelin ama mi a hmangai ding ba. Khawvela mi ni si naw a, khawvela inthawka ka thlang suok lem cheu leiin khawvelin a theida cheu a nih. Lalpan a thutak ei chan senga dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Ropui ka ti em em hlakna chu, nangni khawvela mi in ni nawh mei ti tak hi kan ngaihlu hlak chu ti. Khawvela um zing sin mi siemtuin khawvela mi in ni nawh a mei tiin, mi kiu suktu le iengtin tin mani a mi hei ṭhawngtuin um chang khawma a awm i, khawvelin aman hriet naw chun kei khawm an mi hmu ṭhel ding a ni nawh ti ka lung sukdamtu ni hlak a. Hieng zawng hin zuk hril inla, a hun taka ra insuo thei Kristien ṭhalai pawl ei ni theina ding chun Lalpa mi thlangna san le a mi thlang suokna tieng hi ei chieng a ṭul a nih. Nupuiin ṭhahnem ngai taka pasal insunga chawngpu neitu chan changa sin a thaw ding chun a nina, a right a hriet a ṭul a nih. Inkhawmpui ei fe a, mi in ei va tlung a, in neituhai ta ei ni naw ti ei hriet a, ṭhahnem hei ngai naw reng reng a. Kei khawm hi mikhuol ngawta hun hmang ka na. Kohran hlakan mi dawt nasa, dawt zawng sak lak lo ei ni ta hi. An hnik naw hlakin fa pei ta bawk lo. Pa pakhatin sawma pakhat hi chu ei ngei tlang a ni em aw ta. Sawng deu hlek chun hi naupangten natna chu kha chu kha chu kha ti ding hi a hung um pei a, kohran hi dawt lak lo hai ei na. Kha hma khan hi APS chun hring a ta. Lungthulien meeting chawma khin a um ta a, Pu Huonmawi khi, Zo Huonmawi khi. An bialtu pastor ar a lo that a, bu hei fak a, a ruong a tuoi a, i thuhril hring naw le, i sadu le, kohran arin tui lai hlak i fak zo vawng. Kohran sa awk i ni ringawt a ni nang hi. Fena tieng tieng an hnik a ṭha enkawl ei na. Mikhuol vawng, mikhuol vawngin. Mikhuola ei lutna sungkuo a hrim hrim hun siem ei rawt ngai naw. Inbawl ṭha ngei ti vei ti ngai naw. An lo thawna po ku kha, an a lei ti a mawi ei ti le a mawi de aw, ṭha de aw ei ti vel a. Anni khawm an family member lai khan an mi tiem chuong naw a. Mi in hung lenga mikhuol iengzam in nei an ti laiin, mikhuol po kha chu ei number khan hril vel, anni khawma mikhuol hmu an mi hmu tho khan a. Eini khawm ei insuk mikhuol a. Chawngpunu ngirhmuna chu ei ngir ṭhak naw ni. Ieng leiin am, a chawngpui ni tlat naw naw. Lalpa mi thlang suokna mi a cheng phat phat le, par ding le ra ding le ra insuo dinga umzie nei le san neia Lalpan a mi thlang suok ka ni ti hi nun ramin a hmel hriet phat phat le ṭhahnem ngaina, teimakna, tuorselna hi takin hung pieng el a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Chu chu ni Lal Isun, nangni khawvela mi ni unla, khawvelin ama mi a hmangai ding a ni naw. Khawvela mi ni si naw a. Chuleiin chun khawvelin a theida cheu a nih. Chang 16-a, nangnin in mi thlang naw a, keiin ka thlang cheu a nih. Va ra ding le in ra um zing dingin ka ruot bawk cheu a nih. Ieng leiin am, Pa kuoma in hni taphawt in hmu theina dingin. Ṭawngṭai hlawtlingna hi thupek zawmna a nih. A thupekhai zawm pei si loa eini thupekin zawmtir ei hang tum hi aw. Pathien hi a voi hera thaw laklaw chun chu a ṭhang nasa ve khawp el a. Nuoma her chang thei ni lo a na. A thupek ei zawmna hmun peia ama khawmin a thu, a nauhai thu dit dan hi a ngaithlak ve lem a nih. Chuleiin khawvel se tak el. Martyrs' Day ni khan final an bawk a, va en veng ka ti ka ta, Saikawta. Mipuiin tam em em el a, a thu, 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 thu. An rui pawl. Iemani met le mi laia hnawksak deuhai kha chu ṭha deua biek le fel deuin um ro ti hi um ta nawh. Volunteer hai khan round an hung thaw a, hieng hin a lo inrui deu iemani kha chu mipui lai khan an zuk chil hrawl pei el khan a. A ball pet en nuoma hung am an nih, vuok ding renga hung am an nih, ti ding khawp khan. Thaw nasa mup mup khawp el a. Chu lai chun thil pakhat hmu ka nei a nih. A nunghak nu chu kum 15 le 18 inkar vel ni ka ta. A tlangval khawm chu ang chu ning a tih. Tlangval chu hieng ang ni khu celebration thil ei hang nei ni a, a bebawm ieng ieng mani inrui thei thilhai lo thaw leia, pawisa inhrawl deu dam, ze inhrawl deu dam chu thil um thei chu ni hrim a. A nunghak, a nuhmei kha chu khang ding em khan ka ring naw a. Mipui an se vela tlim hmer hmura an um hi an pawisa naw hrim hrim a. Movie sei en a, mipui tamna lai lai nunghak tlangval inngaizawng indit an infawp a, an voi an chang tienga umhai an la inlimsak ṭhak naw ang char hi ei rama hmu ding a um a ni chu. Mak hi ka ti khawp el a. Va hal ding hlak chun ka portfolio kha ni mang si naw. Anni hlak chu ei hang en a, inzana reng reng, inzakna reng reng nei ta lo, an innawr ta chawr chawr el bawk si. Va ti chi ni bawk si lo. Chu lai ka lungrila hung lut a ni chu ti. Khawvela hin ei hmu naw hmu ding a tam pei a, ei hriet naw hriet ding a tam pei a. Ringtu sungkuo khawvelin a mi lak a, khawvelin ram a lak lien deu deu a. Khawvela um zingin, khawvel mi ni lo dingin Lalpan a mi hei thlang suok nei zuk hre chieng inla ti. Chu zan chu, chu ni chun ka lungrila hung um a nih. Johan thawn khat bung 15 khan ei tiem chun, bung 2 chang 15 khan ei tiem chun, khawvel hi hmangai naw unla, a sunga thil um po po khawm hmangai naw ro. Mi i khawvel thilhai hieng mit châkna dam, tisa châkna dam, dam sung ropuina tehlem dam, Pa a inthoka suok a ni nawh. Pathiena inthoka suok a nih. Khawvel hi a châkna pumin a bohmang zing a nih. Pathien dit zawng thawtu, a thlang suokhai ruok kumkhuoin hring an tih. Pathien hming inpakin um raw se. Khawvel a chimsiet hnung khawma a la tung ding dinghai ei ni tlat leiin, khawvel neka tlo lem dinga Lalpa mi buotsai a nih. Chuleiin vawizanin khawvela um zing si a danglam dingin, khawvel suolna le tirdakumna rapthlak taka inthokin Kristien ṭhalai pawlhai zinga kohran ṭhuoitu dinghai hi Lalpan mi thlang suok a nih. Tuta i khu Ambala kohran khu, EFCI kohran khu, nuhmei kohran a na. Papui tar chau ta hnung pathum pali vel an um a. Ti lo po chu nuhmei an na. An pasalhai Hindu, an nauhai chuong tho, an innuhai char kha. Ka en a, kan inkhawm ṭum chu ka lungril an sukna khawp el a. Ṭhalai tam takin Pathien ram hi thieng lo anga ngaia chel tlak a ngai ta lo. Chau hnung, vuoi hnung, khawvel khawma ieng ding a ti tak naw hnunga Pathien ram hung bel hi ei tam deu deu el ta. Ei ram context-a khawmin hang en inla, ṭhalai ngirhmun ei hang en tak tak chun, biekin percentage ei hang en a, inkhawm percentage-a ṭhalai ei tam ta naw nih. Hla phuoktun sir tin kil tin ka en a, a ren a re zo. Hram thiem hlaw lo, akpa va ak va berin an mi hnem a ti ang khan. Ṭhalai Lalram chela, Lalram sukmawitu ding tam takin kut an kei zo hnungin, kum upa hnung an rawlin mi ang ta lo haiin, Pathien ram hin dawn tlei mei mei an ta naw am a ni aw, ti ding hin. Pathien thua hang hohlimpui rit rit ding hi chu sam inṭuk chin, sam var chin an ni pei ta. Khawvel rawng ei kai nasa ta em em el. Chuleiin hi khawvela inthoka Lalpa mi thlang suokna hi vawizan hin hre thar ei tiu. Rom bung 3:23-a khan ei tiem lem chun, mi po poin thil an suksuol, Pathien ropuina chin chang ta naw. Bung 6 chang 23 ei tiem chun, suol man chu thina a nih. Mi po po thil suksuol tak leia suol man thina changin a awk ta dinghai kha, a naupa Krista thina hmangin cross-a khan a mi lo hung tuok a. Hmangaina kut sei takin suol khur thima inthokin a mi hnuk dawk a. Mi lien, mi lal, mi ropuihai bawkanin nang le kei Israel suona mi ni lohai hi mi thlang suok a. Isu hi a chipui Israel nauhai zawng dinga hung a na. Hla phuoktun Israel han an hnawla an pei hnung kha, van lal reng ropui ral lunghlu ka hmu ta, a ta. A mihai zawng dingin vana inthokin a hung inthok suk a, a mihan an hnawl a. A mihan an dit tak naw leiin, Gentile ui ang chauhaiin ringna leia ama ei zawma van khawpui ei nei chang ve theina dingin, ringna a mi tung ding pek a, chu ringna chu ama nau nina ei inzawm theina dingin, Krista ringtuhai chu chatuon hringna pekin an um a. Grep hrui tak khawm ni ve lo, a kau, a phuok fawm, a kawlawm mei mei ei nih. Chanchin Ṭha John bung 15 tiem inla. Kawlawm an ti hi te, chemin hin kun ei at rek a, pilin ei tuom a, buora bosta manin ei fun a, hin ei khup dia, ruotuiin a hung deng a, zung a hung lak a. Zung a hung lak char a, kau khing tieng pang ei sat thlak a, ei phun a, hung hring ang char. Krista ringnain a mi kawlawm a, a grep hruipui Krista a khan. Ama ringna leiin, ama ei ring leiin van khawpui pek a mi tiem a. Nau hmasa le rohluotu dinga upa lem Israel nauhai chungchuonga nang le kei hi a dau duot laia a mi hei siem a. Hieng lawm lawma thuthlung dan popo bawkana nang le kei lallukhum mi hei inkhum tir el nasan ni. Mi'n a hriet chieng phat phat chun ra ding le par dinga Lalpa mi tung ding ei nina hi ngaitha chin naw ni. Kan tleirawl suok deu hlim lai khan kan har thei khawp el a. Khawm hlak kan khawm zen zen lo, Christmas hi voi khat kan khawmin ka hriet a kei khawm. Voi khat ka van khawm a. Lukhum par. Kan ruolpa'n a hung khum lut a. Biekina Christmas hi ni a khum chi khawm ni lo. A khuongpu'n chang tiengin khuong a vuok voi tiengin hlabu en hieng a. Christmas hi la hlima, hlima mi'n an sak lai. Lukhum par hung khum pa lukhum kha kan lo lak pek. Ang amen le lukhum kha min chupui. A neitu chang lo zawngin kan vawr a hian kan the kuol, kan the kuol a. A tawp ang baw fuk el ta ding ka ta ka zuk vawr ka ti lukhum par ka vuong nuom a, vuong nuom a na. A vuong duoi duoi a hian kan en zing, kan en zing a vuong pei a. Kan khuongpupa lu an rem thupin a va tla lut chu. A hma khan boss a lan ziek nawk hman. Chutaka kan conductor. Upa pan local chairman mi sipaia ṭhang lai khawma boxing-a, boxing hrat, boxing-a medal la thei chin khan a hung phei chu kan kuoma khan. A phak hmasakna na kha chu kan inri awk awk nghal khan. A khumtu ding pa takin khum ta reng reng lo a, a khuongpu khum naw dingin an khum thup kha aw. A hmai hang en le, a lukhum zuk sutel thei ta bawk lo, hlabu chawi le khuong vuok le, beina sana sal si a. Sandamna lallukhum, nau nina lallukhum, Israel nauhaiin an hang khum dam hi an inhme hmel. Fe le an hmelin a zir, an dawngkaina a zir, an culture, an tradition, an history-a. Aigupta ram an saltang rimsikna, thlaler hmuna Lalpan a ṭhuoi rimsikna. Chuong po po an inthoka van lal nau nina zakuo hei inbel dam chu an inhmepui an sawn naw. Eini hai, fiel ve lo, hriet fuk lo. Hla phuoktun, Gentile ui ang chau ka lo ni, mi zawngna a to ta lo. Gentile ui ang chau mi zawngna san hi to ta lo a, tu hriet fuk lo. Ei ram ei hang en a, tlang sip, tlang sip, tlang sip. A ram ṭhatna na mi ṭin san zo. Sazuk le sasenhai, sanghal le ramsahai chengna ei hluo suok a. Khuo le tui ei hang sat a. Vaihaiin mit tlin tawk phaizawl an um laiin eini chu muol khat ei hang kan ding khawma, aw, sawl um a, sawl um el. Muol tin ei um a, ei umna ram ṭawng seng ṭawng a hang dang nawk a. Babel in laia inthoka kha ei ṭawng khawm hin ṭhem a ni ka ti chang khawm um tho a nih. Mi ram ei hang en a, Lalpa, mihai hi mal i va sawm de, keini hi teh ti ding hin a um rawng rawng chang hi tam a. Chu lai chun Krista mi thlangna tieng pang en lek lo, ei ram ei hang en a, a lien le lien an inpawl, a nei le nei an inpawl, a hlawhau chin le hlawhau chin zawlin an inman. A hmelṭha le hmelṭha an inzawng, nuhmei pasal dingin. Hmelin a zir naw na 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 chun pei tam pei naw tam leng leng ding chun a um el ta bawk si. Suol lei khawm an chuong naw. Ngirhmun a zir naw chun chu aw. Leng ṭul hi awl a awl a nih. Buoithlak ve deu a nih. Rangkachak ṭhi awrhai an inruol ṭha. Lunghlu rawngkai awr thei chin an inruol ṭha. Building sawng nei le sawng nei an inpan, thingpui hung dawn rawng far an ti. A chinhai ta ding hlak chun ruol ding an vang deu. Kei khawm zawl pakhat ka nei a khawvela. Kha hma met lai khan kan inbiekin khat deu. Ana eini pahni ei lan zawl a ni ka ta. Ama hlak chun, i ti chu na nel ding naw ma. A mi lo uksak ta naw. Ngirhmun khawm a lo insa, a lo inthlau deu khawm ni ta ding a na. Entu eini le eini. Vairam khun an thaw thei der naw chu. A hnam, a royal family ti mei ti ding, a hnam changkang le a middle, a lower class ti khu thaw thei. Hmun khatin ei inkhum khawm a, Pathien ei chawimawi ei ti khawm khu naw hang ṭhung hmun khat khawm khu harsa an ti tlat. Hmarhai vang nei em em na chu, chu hnam chu hnam changkang, chu ai chu hnam hnuoihnung ti um chuong naw. Ei rengin ei inti vawng a. Amiruokchu vaw tu tieng tieng khu hin iengtin le iengtin amanih Lalpa malsawmna ei dawng dana inthawk khu hin ei inngaituona hin ei inṭhe met met ta a ti dingin a um a. Ei pi le pu huna chun khang kha ei lo nei chuong naw a. A sie le innghatna ding nei ve lo hai chu ṭinsanin an um pei a. Tlangval a nei le hmelṭha deu han nunghak ṭha an thlang zo a. Nunghak ṭha deu haiin tlangval khawm a zie um chin an thlang zo a. A sie deu deu, beidawng um khawp el hai kha a sie hai chan dingin an ṭinsan pei a. Khawvel hi tlan pei a, hieng hin ei intlansan zung zung a, mani hamṭhatna ding ei hnawt a. Khawvel hi hriet fuk lo hai hi Lalpan a naupa Krista rai insuo dingin van khawpui neitu nina a mi pek hmasa a. Ei vang hamṭha de aw. Korinth khat bung 1 chang 26 ei tiem chun, unauhai, a kona cheu hi ngaituo teu. Tisa tienga mi hrat tam tak, mi ṭha tam tak ko an ni naw zie. Kei khawm ka ngaituo hlak, Pathien kuom hin ka nawr hlak an kha hma khan. Ka dungin hnuoi hi ka nawr chang a tam. Ka rawng hi ka nghawk chang a tam. Ei thu ni mang lo. Bazar thuomhnaw ei zawng a, sawrkar khawm a buoi tho. Hun tawk a vang, a kawng ei hil a ngal tieng tan a ṭul bawk. Mizoram pa khawm an ti naw, jean kekawr 800 man an chawk a, 400 man a tan an ta. Sielmata unaupa Thlangan, eini rawi pieng dan khu hi, ei ruong dung sei zalin ei ke tawi te chau. Varak le khawm kunin hnaina tak ei nei hi. A ni cha. Vaihai saphai dam an hang ngir a aw. Hi tieng hi tawi deu hlekin an lang, an ke tieng an sa. An mawi a ni chu. Eini chu ei ni le. An necktie awr chen chen khu chu ei awr thei ve zing. A kekawr hi inṭawm thei naw. Mi lak naw. Chuonghai chu hi khawvel hin Lalpan mi ei thlang ve na. Ei hang inti naw thei si. Tawp el hlak chu. A hma khan kei khawm ka zu practice an ta vai rama. Tienlai khan tlangval vai rama lekha inchuk a um a. Pa Bo nau fahra. Hmel a ṭha em em, lekha thiem ta lo a. A nu in, a nu lekha hung thawn a, nu, nuhmei ka hung ṭhuoi el ding. I kha ta insunga um zing khawm a buoithlak. A enkawltu ding che ta. A nu chun, ni e bawi, hung ṭhuoi rawh ta. Lekha zuk thawn ve nawk a nih. A hmangai em em el nunghak pakhat a hung ṭhuoi ta. An chuk sung po poa a thasang dawltu, ṭul ṭhangpui a ngai huna lo sawmdawltu ni tlat leiin a theinghil thei naw. A hung ṭhuoi chu nang en a, hmel a se ta lo a. Bawk an bur bawk. Kel an chen nawk lo, mit a lan kal nghal, nawk nghal. Kut par paruk a la nei nawk an tih. Peng suol. Inher deu ṭem ṭawm nang lawn a. A nu chun, bawi, ama hi ieng dinga i hung ṭhuoi am a ni le? I thlai suongtu ni ti le, ni lo ve. Ka nuhmei dinga ka ti khu chu khu hi ni ta. A nu khan chu ti naw khawp el a, se ti ta lo a. A naupa nuhmei ni nuoma an khaw nunghak po po tuk le zan thingpur tui chawia interview an lo lak el lai a. Se em em, enna tieng tienga tlingna muol nei der lo ang dit tlat el bawk. Laibunga khawma mak dan ngaituopui ei tiu. Va thak unla, ei khaw nunghak pakhat taka nuhmei dingin ṭhuoi pek ei tih ti le. A naupan a dit nawk bawk si a. Laibungin kei ṭhe an tum, kei ṭhe thei ni lo. A tawpa, nei raw se, a ni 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 pui raw se, tosan ei tiu an ta. A nun a hei biek a, i hming iem a na, a ta. Ṭawng lo. I hming iem a ni le, a hung ti nawk a. A nui sui a, la ṭawng nawk lo. A naupan ti bengvar vakin hung tlan a, nu, inring deu deuin be hlak rawh. A na khawm a se ta ni. Se awm cher cher. Chu chu a naupa pum dawng ṭha, hmel ṭha, mi thiem, thiemna varna tuipui ral kai pan a nuhmei dingin a dit tlat a nih. Entu. Van pasalṭhan a zukin tui ral pui el nang le kei hi ei hang ropui naw veng veng dan hi. Ropui lo deu ei nih. Nuhmei lem hi chun mawi sung sawt lo. Inchei khawm kun pei sawt lem mak el nuhmei khu hi. An tleirawl inthokin pasal nei tum hin ṭhang an hung khaw a. Dit an hang hmu hin chu an bal deu deu, an bal deu deu. Mo thar tuka bal pawisa lo. Bal thei da em em. Nau pathum an hang nei che. Ngaina an um le. Rizai khawm hi India map lim khawm hi chi tam a um a nih. Pawisa kan hrawl deu deu. Mawi sung a sawt naw. Ṭhalai pangmar mawinan a hung ṭinsan a. Nuhmei dinga thlangtu tak khawmin nghawk chin a hung nei a, umin huotna ding a hung zawng a. Thlarau rama lut inthuk nawna nana chu Inṭhe ni mang lo, innei ni mang lo. Leisen pa nuhmei ma kan hril ang deu. Kohran ṭhuoitu'n a, mak ni lovin, mak naw ni chuong lovin, a ti chu. Mak ni bawk lo, mak naw ni bawk lova inṭhe chu ieng ang am a ni ta ding. Um inhuotna an hung zung a. A thlangtu'n a nghawk ve nawk a. Vawizan ruok chu ṭhalai nau dinga mi thlang suoktu'n mi nghawk ni nei nawh. Hallelujah. Nangin hnungtawlin chausan hlak che la khawm hmangaina kut hin a keiin ban a phar a. Thuvar bung 1 chang 22 a. Ka ban ka phar a, tukhawmin in ngaisak naw, ka ko cheu a, in inhawi nuom nawh ti chu. Mi thlang suoktu hin hmangaina ban a phar a. Rawl indik takin a mi ko a, ra insuo dingin nang le kei mi ko khek a nih. Va ropui de aw, Krista mi thlangna ram hi. Chuleiin a hriet lawp lawp ei ni hi a awm reng a nih. Sodom le Gomorrah suksieta um ding laiin mi fel Lota insung a hriet lawp lawp a. Abrahamin kum tam taka a tuor hlaw, a insung hausakna popo neitu dinga mo a hei zawng ding chun Kanan nunghak ka dit nawh. Ka pa khuoa mi chutaka nunghak, ka naupa Isak nuhmei dingin va ṭhuoi rawh ta. A thisen inzawmpui chutaka mi nunghak Rebeka chu mo dingin siehlaw Eliezer ṭhuoitu dingin la tir a, pa insung la hriet lawp lawp el angin. Bawsiet nia ei mizie tirdak um tak Lalpa le intlawn thei ta ṭhak lo. Ei felna khawm Pathien le inmil thei lo, ei ṭhatna khawm inmil thei lo, ei thienghlimna hlak inmil thei lo. Eini thienghlimna tak khawm Lalpa chun puon ṭiek tirdak um tak neka tirdak thei. Ei changna tieng tienga a hmelma ma suknatu ni tahai kha, a naupa Krista hin hmangai nau duot lai ena mi enin, min sitna, min zapuina nei ṭhak lo, mi tenna nei ṭhak lo a mi hei pawm lut nawk nei. Chu hmangaina chu mi'n a hei hmangaina chu mi'n a hriet chieng pha chun Lalram hin sin a zawng hlak a nih. Chuleiin vawizan hin ṭhalaihai, Krista mi zawng suokna, a mi thlang suokna, einia a thil tum puitling thei lo dinga ei nuna thuhriltu ieng ieng am mi hluotu um a. I ngaizawng nu leia ringna kalchawi nuna ke i pen ṭha thei naw ni chun ṭhel rawh. A neka ṭha pe em em a ti che Pathienin. I ngaizawng pain a Pathien pawi tawk zawng ngawta i hringnun, nun a hmangpui ta chen chun chu ṭinsan rawh. Nazareth Isu hmingin. A neka ṭha Lalpan pe hrim hrim a ti che. Chu chu ni tlat a nih. Ei chan ngam naw ramhai hi chin thei ta lo a. Hi hin nun a buoi. Channa ram a lien po le dawng ram a lien el a nih. Huoisenna ram a lien po a le hmuna ram a lien el a nih. Lalpan mi a hmang tumhai reng reng hi a thlang suokna lien taka hmutuhai hin ni pei chu ti. Khawvel hlimhlopna. Sodom khawpui inhawizie kha Hrilfie bu pakhat chun a hei inhawi awmzie. Inlana fe tum khawm zan thum bek an riek a ti. An hawi awm cher cher. Inlana fe ding khawma zan thum bek va riek chu inhawi tak chu ni. Tuolte vang laia mo thar fel an hril ang el a nih. Thingbila fe khawma rawtuoi hme khawp a khe ngei ngei tieng deu. Inlan tum khawma zan thum riek. Hawi em em. Thuthlung thar huna Korinth khuo kha Pathien nu tlang sipa temple an bawl a. Nawchizawr 1000 service sun zanin an um a nih. Gentile Christian tam takhai tlanga excursion dam an hang nei a, an hang fe a. Lalram ta dinga, mi ṭha dinga ringum tam tak tluksietna an chang ta. Tirko Paulain Korinth thawn khatna khan iengtin am a ti a, thawn hnina bung 7 chang 17 khan. Anni laia inthawkin suok unla, tiin a ko dawn a nih. Ei hun bi pei hin khawvela hin mi dawn tlei theitu ding hi lo um pei chu ti. A mak ngei. Chuleiin, hieng po po neka Lalpa mi thlangna ngai poimawtu chu a hun peia Lalpan ra insuotir a nih. Chuleiin a mi thlang suokna ei ngai poimaw ngei ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Le conductor hun inhlan ei tih.